Amin. Tapuji matuhatta, mari demahita sian buku ede nomor pitu ayat sada satu ayat tulu. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tu di parbadia, na tu mapalangit dohot tanaon. Amen. Dialo de batado akkana juga roha, alai dileho do asni rohana tu akkana serek maroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan jala para siroha na sumurung, di pangidoroham nang mangulu jala mertua hami sugut, nung ngaragam dalan na di baheko manungguli rohanami, asa hutada hami hatuaw sugut, di baheni hupaserep hami manuaeng rohanami mangidu siakko, salehom ma tudim na badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami. Say hutangi hok kami maswaram na mangapui hami ditikki para sirohaon nuaing. Asa sapak kami Tuhan nguluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Pangiho kamu mapati ni debata, sian patik palimahon, dohot lapatanna. Pati palimahon, iko pasangapo mudo naturasmu, asa martuaho, jalaliling mangulu, ditano nanilehon di jahuba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asa unang lea rohat mida natorasta, dohot mida akka raja, rodi akka na tua-tua. Dang jadi parot tarimas nasida, ikon patud dohita, jala ikon holong rohat tatu nasida, sioluar do nasida, jala sisibutod do rohana. Ido sahakna, atong rak mangidugu mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na bartu patikmi. Amen. Tato poti madu satta tu ado panni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugo na suhatu dosan pardinggan basa doho jala rodi saliling-ling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay juk dohami mardosa marado poko jala juk do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalesyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalesyon nami, unang alang asinirham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ale ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen.
Tapi gema baga-baga di dibata taringok tuha sasaan di dosata. Songonod do pakaholongin di dibata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasanga pemadi di bata na di gijang. Amen. Tapi mahatan di bata turpuk ni epistel di mingguta sadarion imana tarsurat sian pesalmen bidu ono pulupitu mamuka mesian ayat sada satu ayat walu tajahama marsika suring di ayat walu rakmanon hitam majahasa tangyang mangido pasu-pasu edde namardongan parhinaloan sipil tihon asalamar binoto tanah od di dalammu dipoto akka bangso sudena hatuamu marlas niroha dalam marulupulup sugut akka bangso alatigor panguhummu di akka bangso jala dituguho akka marga di tanah on sela tano on mangaleho guguna sai paso-pasuan di debata tadohita di alu rakmahita majahasa di pasu-pasu debata mahita jadi habiaran di sudi ujung di tano on ma ibana ido sahakna martua do akkana tumangihon hatani debata jalan upiosa amen. Pasu-pasu tongo somu idok hatami surutan dinna badia busur mabang rohaki
tahatidak ko maha porsiautai songonan halitidak ko nidongatta saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na sohatu dosan natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imanan itubuhon di si Maria na gabe-gabean siatud di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman di silatus nama terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuduhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditud di parbadia jala adong sada huria na badia Huria atau panela Kristen akan abadia dohok dihasisaan dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sugut daging halak nang mate dohok dihanguluan nasora suda amin.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Titing HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 20 Agustus 2020. Topik Akabangso Makamolatehon Asini Rohani Debata. Na berjolo guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu pasapul sadahod dung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaun ni debata topik Minggu akabangso na makamoletehon asini rohani debata na paduahon pertangyangan week di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2020 pukul 10 sia 30 WIB di Patu Pahuriata do pertangyangan week di bagas ni a keluarga Nyonya Siaturi Boru Silalahi, alamat Jalan Asam Bahagia Wik Sarpat. B. Dijabuni keluarga JPC Pahutar Boru Sitopul, alamat Kampung Sawah Tipar Cakung Wik Galatia. C. Dibagasni keluarga Nyonya Aritonang Boru Hutasoit, alamat Kampung Batak Wik Epesus. D. Hari Selasa tanggal 22 Agustus 2020 dibagas ni keluarga M. Manalu Inatai Boru Sihotang, alamat Wik Diaspora. Husosoi hamima tusude ruas na adong diuki asaro madohoti partangyangani. Napatuluhon nasorang. Na di hari Jumat tanggal 7 April 2020 nunga di basa-basahod debata sada danak boru di keluarga P. Sinurat Inatai Boru Marbun Wik Nasaret hipasdo danaki nak songoni nang natoras napet di batama nama masu-masu na paupaton ruas na baru mulai sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 nunga gabe ruas ni Huriata ima a ruas Parguru amatta keluarga Peri Silaban Inatai Irma ye Boru Manurung do sada yanak kondasida pidasian HKBP Hasahatan Resort Pangubusan, alamat Kampung Baru Tipar Cakung Wik Galatia. B. Saudari Cahaya B. Boru Sibarani, ruas perseorangan, alamat Kayu Tinggi Wik Sarpat. Di Batama nama masu-masu gabe ruas naburju di Huriana. Na palimahon titing parbogason. A. Na di hari Senin tanggal 31 Juli 2020 nunga majalo pasu-pasu parbagason ima Jeki Situmorang dohot eka Pransiusi Boru Opusunggu Wik Diaspora di gereja GKPPD Si Perbung Resort Persiapan Singgabur. B. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ima Doni Roberto Aritonang dohot anak ni Amata Saidal Aritonang anak ni Amata Saidal Aritonang tubu ni Inata Tiur Maida Boru Simajutak, alamat Jalan Pegangsaan 2 Wik Bethlehem, ruas ni HKBP Cakung Resort Cakung. Dohot Orwana Deborah Agustina Boru Manurung, Boru ni Amata Pailon Manurung, tubu ni Inata Asima Boru Samosir, alamat Pulau Gebang Wik Jericho, ruas ni HKBP Cakung Resort Cakung. Pamasu-masuan dasida di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 di pukul 8 WIB di HKBP Cakung Resort Cakung di Batama nama masu-masu parbogason nasida. Napaunopon tona Sinode Distrik doho rapot Padita Distrik. Duksipul di Jaha Titingon tabegema tona Sinode Distrik dohot rapot Padita Distrik di Jahahon. Napapituhon panitia pesta Huria ulang tahun dohot Gotilon tahun 2020 di hari Selasa tanggal 22 Agustus 2020 pukul 10 WIB
panitia pesta huria ulang tahun doho gotilon patupahor rapot namaringanan di garejatah usosoi hami tusude panitia asaro madohoti rapoti napawaluho dewan koinonia A seksi sekolah minggu na di hari Kamis tanggal 17 Agustus 2027 seksi sekolah minggu nunga pasahaton laporan pertanggungjawaban manang LPJ perheheun sekolah minggu tu parhalado pemasukan 27 juta 55 ribu rupiah pengeluaran 11 juta 7.500 rupiah kembang saku 2 juta 635 ribu rupiah saldo 6 juta 452.500 rupiah. B seksi ama Hobartu praparheheon amah seksi amah HKBP Cakung patupahon malam dana malam kebersamaan Jemaat Ama di Patupa di hari Jumat tanggal 1 September 2020 jala puncak parheheon ama di Patupa di hari Minggu tanggal 10 September 2020 di parmingguan pukul sia 30 WIB. Napasiahon Dewan Diakonia kunjungan kasih. Nah di hari Rabu tanggal 16 Agustus 2027 di Patupa Huriat do madulo ruas na dirawat di Bagas doho na di rumah sakit. Na niuluhon ni amang padita dohot parhalado. Na dikunjungi di minggu nasalpui imasian uik Galatia. Ima keluarga Gultom inang boru simajutak Sianwi Nasaret keluarga PS Mangusong inang boru Siboro, Sianwi Jericho keluarga BJ Aritonang inang boru Papahan. Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton na pinarsangapan. Sude ruas doh parhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort uluan huria di inganan nabi. Tabe ma dihamu di bagasan kuarin Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai mardongar roha mauliate di Tuhatta di bata doh lasni roha nasiat Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik nani uluhon ni pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mamukasian hari Rabu sahat ro di hari Kamis ima tanggal sia sampai tanggal 10 Agustus 2020 maringanan di Grand Forest Bogor dibuka do Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulaun nabadiyah jala di paujung marhite ibadah torok nama dohoto Sinode Distrik ima 182 halak sian 174 nah hinirim ro madohoti sa manang sia 70,1%. Dingkat nomor dalas Sinode Distriki sinodangan di tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua manang di Matius bid 5 ayat 45. Dohot subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Tema dohot subtema on ma haborhatan ni huriata laho mangarade diri manomunomu tahun 2024 gabe tahun okumene inklusif. Di sadok HKBP hobar tu haputusan ni rapot Majelis Pekerja Sinode manang na MPS diarahon do sude sinodetan asa paubukon aka program dohot anggaran ni huria mamukasian tirket huria marsada-sada sahat tu resort hobar tu ulaon okumene agya jupang ak ukap ni roha patupahon para leliat di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangsota na meragam manang pluralis. Tahilada do parhusoran ni perekonomian sosial dohot politik di negara ta nang sude ruas pasca pandemi COVID-19 sia laos di bagasa tahunon ma huriat HKBP patupahon hai baruon
merhite sentralisasi keuangan nang merdalan mamuka sada Januari 2020 alanai baru do sentralisasi keuangan on gudang dope si Pauli Wiliota merhite pikiran partisipasi doho parhepengon asa lam tudengganna diigil parsinode distrik do parasitutuan ni sude ruas nang parhalado laho manupahi hai baruoni hobar tusi di sosohodo tu sude ruas ni huria asa totong marsitutu di bagasan haporseaon nalam tugu jala makaburjuhon mananya kosa tu debata laho patuluson hai baruoni. Di halaso parsinode do pakubasione distrik di bagasa tahun 2020 marhite sada ni roha ni sude huria doho resort manupahi akka ulauni tarida doi sian isi ni barita pangulaun ni pareses na di paadar di sinode di halaso parsinode do parsitutuata manupahi tanggung jawab tudana sentralisasi keuangan ni HKBP laos songonima tu namangihut asa terus merdalan lam tudenggan laos disosoho parsinode do asalam marsitutu sude perhalado mangiahi akaruas di tonga-tonga di huria asalam tumorop parsidohotonna madohoti sude ulaun napinatupa di huria marsada-sada satu sadarion dang boy dope targohi ni badan pengelola sentralisasi keuangan manang BPSK HKBP sude tanggung jawab akan apatut si patu paun nasida alani i keterbatasan dana na masuk sian ganup huria dohot resort alani i dipangido parsinode ma tu ganup huria dohot resort asa manggohi narikot tusi na perjolo BPJS kesehatan di sude pangula nagot tiki na paduahon biaya transport pelayan tolu biaya madohoti akarapot di tirket resort distrik dohot hatopan na paupaton ulaun resort naikon si ulahonoton mendukung program naung ditotopon di resoti na palimahon dohot program na asing na suboi dope digohi badan pengelola sentralisasi keuangan menang BPSK HKBP Mardumu tahun 2024 5 tahun okumene inklusif di sosohon sinode do asa sude huria doho ruas mersada-sada patupa parsaoran tu nahamaliang nabi sopola marbahir-bahirhon parbangsoon parhatado ugamo alani i ditotopo sinode distrik do dua agenda pokok distrik ima na perjolo program kerja tahun 2024 namar pardomun tu tahun oikomene inklusif HKBP na paduahon anggaran tu program kerja tahun 2024 hobartusi asa sude huria doho resort di distrikon marsitutu patuluson programi jala si pabakiton ni pareses ma panitia hobar tu rikotna ingot do parsinode distrik Papua di tahun 2024 patupa pemilihan presiden wakil presiden kepala daerah dohot legislatif do kita di negara Republik Indonesia sialani gaddo tanya konota akaruas ni huriata na dohot gabe calon legislatif di DKI Jakarta dohot pusat anggiat be terpilit nasida laos di tahun 2024 naro patu paun ni huriata HKBP do periodisasi mulai tirket huria resort distrik nang hatopan tatangyakom ma asa denggan pangaradeon ni sude ulauni tatangyakom ma asa tulus merdala di bagasat dame dohot las ni roha
nasa haputuson naung ditotopon di tonga-tonga ni distrik taon. Asa mabuan hamajuon haibaruo doho las niroha tu sadok huriata. Bogor 10 Agustus 2023 tabi mardongat tangiang atas gowarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pareses Amang Padita Bernat Manik MTH. Pesan rapat pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Kepada yang terhormat seluruh jemaat dan majelis HKBP di Distrik 8 DKI Jakarta dengan perantaraan pendeta resort pimpinan jemaat. Salam damai sejahtera bagi kita semua di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Dalam sukacita dan rasa syukur kepada Tuhan yang Maha Pengasih, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta menyelenggarakan rapat pendeta yang dipimpin oleh Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan dihadiri oleh Ketua Rapat Pendeta HKBP. Rapat tersebut berlangsung mulai hari Kamis sampai Jumat, yaitu tanggal 10 sampai 11 Agustus 2023, bertempat di Grand Forest Bogor. Rapat dibuka dengan kebaktian dan perjamuan kudus dan juga diakhiri dengan kebaktian. Jumlah peserta yang menghadiri rapat pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta sebanyak 160 orang dari 165 yang diundang atau sekitar 96,96%. Rapat berjalan dengan baik di bawah naungan tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua, yaitu Matius pasal 5 ayat 45. Dan subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua atas pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Tema dan subtema ini menjadi titik tolak gereja kita dalam mempersiapkan diri menyongsong tahun 2024 sebagai tahun Okomene inklusif di HKBP. Kepada seluruh peserta rapat dihimbau supaya menyesuaikan semua program kerja dan anggaran di masing-masing gereja dikaitkan dengan tahun Okomene inklusif. Sehubungan dengan itu diharapkan agar seluruh jemaat maupun majelis jemaat semakin terbuka membangun persahabatan di tengah gereja, masyarakat, dan bangsa kita di negara kesatuan Republik Indonesia. Pada rapat juga dibahas banyak hal yang sangat dibutuhkan untuk penguatan pelayanan di jemaat melalui pokok pemikiran seperti tema dan subtema rapat pendeta HKBP 2023, pokok-pokok pikiran teologis dalam pelayanan di jemaat, panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pelayanan iman tentang penginjilan HKBP, panduan pengajaran sekolah minggu, panduan pelayanan tahun politik, dan dokumen Okomenis. Demikian pula halnya dengan proses penerjemahan Alkitab hingga terbitnya Alkitab terjemahan baru 2. Segala sesuatu yang disampaikan pada rapat pendeta ini benar-benar dibahas dalam sidang kelompok maupun sidang pleno, hingga pada akhirnya mengambil keputusan yang terbaik untuk dilaksanakan di jemaat. Marilah kita berdoa agar pelaksanaan seluruh keputusan yang telah ditetapkan pada rapat pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, terutama komitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan di HKBP membawa kemuliaan bagi Tuhan. Bogor 11 Agustus 2023, teriring salam dan doa atas nama seluruh peserta rapat pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pareses Amang Pendeta Bernat Manik MTH.
Sude titing doho titing parhebengon, boi mata jaha dilempar titing taganup, songonima sahat di titing di huriata di bagasan mingguon, hami parhalado HKBP Cakung resot Cakung, pasahatom mauleate tu sude ruas ni huriata, di pasu-pasu tu hatama ganu rumah tanggata, ngoluta si ganu pari, dohot akka pilihan nata pasahat tu hurianai, bain sangap di guarna. Amin.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti hati-hati do pikiran mo nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita manginang. Hatani debata bari talas ni roha di tonga-tonga ni parsaurata di minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis dienet mai sian surat ni apostol Paulus tuhuria Rom biddu 10 sada mamuka ayat sada 1 ayat 2a dohot ayat 20 sia saat rodi ayat 32 songonom maridok asa hudok ma tung dibolok ko debatado bangsona dao mai ay hala Israel donang au pinopar ni si Abram marga Benjamin datung dibolok ko debata bangsona naung tinadda nahian naso na tinadda nahian aidang dipatait debata akka silehon-lehon na nang pajowon nai ay najolo dang siolowi debata hamu gabe daputan asiniroha hamu anggon waing hinorhon ni naso mangului i nasida songoni manasida dang pangului nasida saunari anggiat sia-sian nang nasida musengani inorhon ni asini roha na tuhamui ay naung dipasaat debatado saluhutna turoha naso mangului asa asianna muse saluhutna ido sahat nihatani debata hurian itu hatta baru dope hita makalason ari haluaon ni bangsota ima bangso Israel bangso Indonesia papiga tau tenang manginang pitu pulualu tau ma bangsota naong majalo asini rohani debata boasa hudok majalo asini rohani debata suku-suku tu hita hagogo ni bangsota do boy malua hita sian bangso na menjajah Indonesia buasa molo mangasahon mengandalkan bambu runcing itu kan mengandalkan bambu runcing bisakah logika manusia memahami dan menerima kemerdekaan bangsa Indonesia 78 tahun yang lalu? Boido hita makatidakon huaso ni debatai nuain dipaingot hita masa depan suatu bangsa ditentukan oleh kesetiaan bangsa tersebut dalam pengharapan akan janji Tuhan di tengah-tengah kehidupan bangsa itu. Au hati dakodo nang pemarhite bambu runcing, tapi Allah melihat bagaimana para pahlawan tahun 45 bukan bambu runcing itu yang mereka andalkan. Tapi di sana kita bisa lihat dari sejarah bagaimana mereka menyerahkan hidup mereka untuk habis-habisan bahkan mati-matian untuk memperjuangkan kemerdekaan negara Republik Indonesia. Bambu runcing tidak mungkin membuat bangsa Indonesia bisa merdeka. Dia matolak ni bambu runcing kan 3 meter mah gajang dibului kan. Ada orang so yangkat dope bului ngapar jolo mate nama ngangkat. Logika manusia tidak dapat menerima itu kalau bangsa Indonesia harus merdeka 78 tahun yang lalu.
alai debatado namar sakap di haluan ni bangsa Indonesia 17 Agustus 1945 ima marhite na dipakai debata bangsa na asing, ya bangsa lain yang dipakai Allah, sehingga bangsa yang berkuasa di negara Republik Indonesia harus meninggalkan negara Republik Indonesia. Karena apa? Tengok dope sejarah manginang, ainuang sejarah sudah mulai ditinggalkan. Alania hado, Jepang dibom, yaitu kota Hiroshima dan Nagasaki. Otomatis Jepang angkat kaki tanpa diusir. Hagogo ni jolma doi amanginang, hagogo ni bangsot doi, tapi Allah pakai cara Allah sendiri yang tidak pernah dipikirkan oleh bangsa Indonesia terjadi. Molo soalan di debat ada ngaduk kita on. Porsiado hama manginang. Sampai tahun berapa kita akan dijajah oleh penjajah pada saat itu. Nah sekarang 70 tahun manegara tak. Nakikudok masa depan suatu bangsa ditentukan di dalam kesetiaan mereka, dalam pengharapan mereka akan janji Allah yang harus mereka lihat dinyatakan. Jadi penyerahan ala dibereng debatado di seahon nasida do ngolu nasida laho memperjuangkan kemerdekaan bangsa Indonesia. Nuaing aha mainang naung ta perjuakon di tonga-tonga di ngoluta. Di keluarga ta majo sudah sampai sejauh mana keluarga, ya kepala keluarga memperjuangkan keluarganya, seorang istri memperjuangkan keluarganya. Nuai nggak mulai terkikis, holongi di tonga-tonga nih keluarga. Imanau jono dihita, ikonsian keluarga mabui udah idautta, tu dia do keluarga on, tu haluao do manang kehancuran suatu keluarga, suatu bangsa, ya dilihat dari tengah-tengah keluarga. Kita menuaing keluarga Kristen yang sudah merasakan 78 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Adong naung tak perjuakon. Adong dope kesetiaan dihita. Adong dope hasatiao dihita. Hasatiao ta tu debata tarida doi di tonga-tonga ni hasatiao ta tu dongan nau jono tu hita. Nuaing dang marpikir beda danak mamunu natorasna. Holan alani hepeng. Memang akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Jadi hepeng do nuai nama bahen ngali holongi, terkikis uang itu. Seolah-olah ya haadongon manang hasurungan mau bahasa Indonesia, keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada bangsa Israel itu mereka salah gunakan menjadi suatu kesombongan di tengah-tengah kehidupan. Boy do HP hasurungan napi nasaha di debata dang dirajumi akajolma apalagi akana porsea do sakap di debata puasa di lehon hasurungan si lehon keistimewaan di tonga-tonga di ngoluku ikor rajuma tusidoi do sakapmu Tuhan ikom kujaloi siakko. Jadi si lehon keistimewaan napi nasahat ni debata, haluau napi nasahat ni debata, di tonga-tonga ni ngulu ni akana porsea, na iko mabuan haluau doon, di ngulu ni humaliang marhite nguluta sadiri naung majalo haluau ni. Jadi dang gabi ada si hagija konoton, molo gabi tubuh do si hagija konoton manang roha, nagijang roha dihita kesombongan, itu akan keselamatan itu akan terkikis. Alaniaha gijang ni rohaido nama ngabat asini roha ni debata sahat tungulu ni akan gijang roha doda ya ala dirajumi si leon lehoni gak bisa ada
kesombongan di tonga-tonga ninguluta. Nah, mangarajumi ya si lehon keistimewaan, kelebihan atau pemberian Allah itu adalah sesuatu hal yang harus kita perkaya untuk menunjukkan melalui hidup kita masing-masing Allah sudah punya rencana apa yang harus terjadi dalam kehidupan kita. Jadi 70 tahun negara Republik Indonesia, 30 tahun naik asa 100 tahun negara Republik Indonesia, 22 tahun naik tahu sedia meyamanginang tahun 45 kan 1945 2024 1 tahun bedanya 45 ya 45 atau 45 2045 1945 100 tahun mangoli do peta isi tatap bahom mah 22 tahun naik 30 tahun mah hita suku-sukuku mangoli do peta no aing disi baido tong gogoi mangido tutu hatta asa mangolu hita 22 tahun naik asa tabereng ahana masa di negara Republik Indonesia 100 tahun kemerdekaan. Masa depan bangsa ditentukan oleh ya ketaatan dan kesetiaan mereka dalam pengharapan dalam hidupnya kepada Tuhan. Taida manodisi. Tahun naro pesta demokrasi manegarata Indonesia. Taihut todo tehea manginang upacara bendera 17 tahun di Istana Negara. Isi to tehe guarna lupa guarna nama jahahon puisi jala ido tangiang natu Tuhani. Kerinduannya akan pemimpin masa depan. Siapa yang menentukan itu amanginang? Bangsa Indonesia sendiri. Untuk menentukan itu unang tapangasahon na adong dihita hasatiaon tidak ditentukan dari apa yang ada pada kita. Hasatiota ditentukan masa depan kita ditentukan oleh kesetiaan kita kepada Allah yang pasti memberikan yang terbaik bagi kita. Allah tidak pernah ingkar janji. Marpada do debata satia do debata holani bangsa Israel do naso satia maninggal ho debata manulak debata ubahenna madau nasida manobba debata gana-ganaan ahado debata gana-ganaan waing kuaso jabatan na adong dihitabe mulai do nata tengah-tengah ho na manginang satokidoi satokin marhusor do sudei tadok pesa jangjang na adong dihita sakidok mata do boy salpu tadok kok kita orang yang berjabatan sa periode do mono sosahat nggak murah-murah nuaing kan lengser kan itu teh murah ya jadi dah ngadok kape na boy si pangasauroton nah tidak ada kesetiaan kita kepada Tuhan. Tuhan tidak pernah menjanjikan yang tidak baik. Tapi Tuhan selalu menjanjikan yang baik. Hanya bagaimana kita melihat janji Tuhan dinyatakan di tengah-tengah kehidupan kita, di perjalanan kehidupan yang kita lalui. Jadi pilih taman non. Sia dia do hita mamilik nasida. Asa unang tubuh songonai do nedei. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Kan itu nama asa kan? Hubangu songon HP soaong. Adong musa di do ede. Janji tinggal janji. Ay nggak salah ngoy pilit. Inna kan? Ya iya. Bertanggung jawaban sama siapa? Nggak peduli. Adong musa dina menarik. Pargabusa mima aha bolo-bolo mima
Aha. Iya kan? Ai gudang nama pergabus kan? Karena tidak ingat janji. Padahal janji sekali diucapkan itu akan tetap seumur hidup. Jadi jangan gampang mengucap janji. Nah kipadan kan? Merpada doita tu dibatakan. Ditongakan hanya lip service only. Dakola di pamanganon. Alai tu debatado hita marpadan. Di tonga-tonga ni parsaoran ni aka naporsea hurian itu hatta. Di son nakin taringot tu masa depan suatu bangsa. Ido nati taringotan ni apostol Paulus di son. Masa depan bangsa Israel ditentukan oleh Allah. Buasa ditulak bangsa Ido Tuhan Yesus anak ni debata na rotu portibion sudah do haluau nasian debata tidak molo tabereng di si pasi-pasi Israel ise do pasi-pasi Israel orang yang tetap setia kepada janji Allah nang pehola sedana tading dang gabe sudat asini rohani debata nuaing tu hitama dipaingot hatani debata tu turpukon di bagasan hapor seauta tu debata toktong hita mangihuton ngulu hapor seaun di ragam ni aka persauran di ngoluta pasi-pasi ni Israel do hita pasi-pasi ni akan porsea do hita. Jadi modo-modo pasi-pasi adalah orang yang setia. Dang pajolo-jolohon itu teh, pajolo-jolohon tading doi. Olo do terhubungi na pajolo-jolohon. Tapi orang yang tetap setia dinunuti madalani dalan si dalananna nang peborat. Nang pegudang parukilon ale porsea ibana. Dang huasona ngulunai ale debatado namar huaso di tonga-tonga ni nguluna. Kesetiaan Allah, penolakan manusia tidak membuat Allah menjadi meninggalkan umatnya. Ido na di ayat 20 ya. Dan gabe sudat pasu-pasu ni debata. Dan gabe dia bet debata pasu-pasuna. Manete do torus asini roha di debata. Di tonga-tonga di portibion alai aka nagijang rohana kimma alang ngadong na mga bati di rohana alaniaha dia tong ibana do hagogoon na ngulunay dia tong ibana do hajagoon na ngulunay hape mahitaon si sakuy sa inabero ita kan nuaing berengos songon na tegar tokin na idang binoto na manobwa sa mura ido kan do lanak kana asing ay si sakuy say nabiru hita jadi tapat tigor-tigor mamardalan ale dang gabe hagi jangon ni roha ya tapangido siya tuhani asa nunut tanunuti dalan si dalanata ulaon si obasata do lanak kana asing di tonga-tonga ni ulut taon i manakisongon pahlawan ni negara tai tapi Allah pakai cara Allah marhuaso di debata di nguluta dang huasota ngulut taon debatado namar huaso di tonga-tonga di nguluta jala marhiti naing patar idaon ni debata di tonga-tonga ni portibion marhite ngulu ni akan aporsea nasai satia tu debata di bagasan haporsiaonna tu debata dipake debatado bangsona atau orang-orang yang tetap setia kepada Allah sehingga dunia mengaku dan mensyukuri kasih karunia Allah. Jadi molo tema ni mingguta bangsa-bangsa yang bersyukur atas kemurahan Allah. Akka bangso na makkamuliatehon asini rohani debata. Buasa nasida makkamuliatehon asini rohani debata. Ala di ida nguluni akka na porseai. Gabe habaoran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu. Molo jukat do halak Kristen. Buado. Songo dia do ita. Dileai do kan. Ale hiado halak Kristen mangalo.
Ima hasurungan ni ajaran na pinasahan ni Tuata. Ahado dasar ni ngulu ni akana porsea na niajarhon ni Tuhan Yesus. Ima holong, tidak ada yang bisa mengalahkan kasih. Ya, kalau ditampar pipi kanan, beri pipi kiri. Dunia mengatakan kebodohan itu. Coba molo di keluarga manginang, merbedai ama tuama, marsialoan, dame do? Hancur kan, sebentar kan? Bosa toki do hancuri. Apa 5 juta tatuhor kursi, boy do bariba kon. Itu kan? Baru peta tuor piring, boy do sar-sar satokin. Alai molo, ya, di bagasan rohadame, ya, diam. Bukan berarti kita kalah. Diam adalah perenungan. Pasahaton ngoluta tu debata nang perudut. Ya songon bonangi nang perudut ale molo tanunuti diajari to di ido hita laho mangulahon dia na patut ulaonota. Diajari to di ido di hita makatahon dia na patut hatahonota. Dang hobar tulomo ni rohatta alai hobar tulomo ni roha di debatado na iko saut di tonga-tonga di uluta asa di sima tarida ya kemurahan kasih karunia Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Ima hasurungan ni halak na porsea tu debata tapa tuduhom mai kita nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita. Asini roha ni debatama na toktong tapangasahon akan mangasahon asini rohani debata merdaladui di bagasan haluaun nasian debata ya merdalan di bagasan haluaun na pinasahat di debata mengandalkan kemurahan Allah di dalam kehidupannya. Hurian itu hatta turpukon majowo kita asa mangulu mahita tutu di bagasan ngulu nasa itoktong maka maulatehon asini rohani debata di tonga-tonga ni nguluta maka maulatehon asini rohani debata dada ya holan mangarajumi tu diritai alai tarajumi ahado nanaing sipatu paota disakap ni debata di tonga-tonga ni nguluta ganub marsada-sada nakin hubuan negara tahun 70 tahun, tu 100 tahun nanaing ro. Martangiangi mahita, asa pasidohot hita di 22 tahun si dalanat tahun 70 anon. Boi hita patupahon ragam ni napatut sio basata di tonga-tonga ni negara tahun napatuduhon ya ngolut tahun dipakai debata laho patuluson sakap nauli nadinggan di tonga-tonga ni negara ta. Songoninang di perdalanan ni huriata HKBP. Nakin nunga tabege di Jaha. Tona ni sinode distrik. Molo taihuttodo akamedia ya sosmed-sosmedon. Wah nggak sedikit kejamnya yang menyatakan mana pertanggungjawaban apet patardo di sini patupa. Holani dangi di bote mana majaha. Na dilaporkan bahkan di huriape dilaporkan doi sampai sejauh mana perkembangannya semua transparan apalagi nuaing kecanggihan teknologi transparan tidak ada yang tutup-tutupin. Nah alebu itu tai dei undung gaulat ni dia na tapatupa di tonga-tonga di saluhun nai apakah kita ikut ambil bagian di dalamnya di waktu ya evaluasi manuaing taunon huriana asin nunga marapot hita dang dope memang adong nama nukun ay wasa rapok huria di tonga-tonga ni tahun ya hudang do suku-suku nih karena mereka tidak tahu kita masih memulai dan tidak mungkin Januari program ikon parsitonga ani tahun odo asabui dinggan ya guarna pendunga sentral. Jadi semua sudah transparan. Holani
boido hita mangihuton transparansi i marhite kecanggihan teknologi nuaing buasa usukuni data ni ruasta Holland 650 sekian do ipen adong do na opat hali terdaftar sada keluarga lo zaman nuaing multimedia pature-turehoni. Jadi molo di sukun kantor pusat nono sedia do ruas ni Cakung paling kuat 650. Hobar tu database online. Tu dia nasing nai. Nah ini juga akan menjadi pergumulan di tonga-tonga nih pakubasion. Apalagi di Huriatta ya. Dakya tarida ale molo dung etam ahate etam. Iya, dung borhat baru petarida. Nah salelengot tu dia. Moloso di hobasi, ay kalewa ma HKBP Cakungon. Itu kan? Apalagi saat itu gijang. Ay to patel-tel hodo patita inuaing. Indah musay kan? Nah, berarti kita juga harus mengikuti perkembangan nih pelayanata di tonga-tonga di Huriatta. Nah, yang dohonon ta ihutom ma ragam ni aka pakubasion di tonga-tonga ni Huriatta ido na patuduhon kita ikut ambil bagian di dalamnya. Nang peso olo hita mangalehan alay taboto aha namasa. Ale unang holaninian taboto aha namasa ale naing maniad dohot hita mendukung di akka aha namasai di tonga-tonga ni Huriatta. Ala ido lapatan ninguluta asa marlaba hita mangulu ditiki na pinasahat ni Tuhata. Hidup hanya sekali, kesempatan juga diberikan hanya satu kali. Kadang-kadang jolma na mangulu 2 kali, kecuali mati mati suri. Ibidang ibote mana mati suri kan? Iya. Mari kita melakukan yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Asa marhite nguluta. Ya, sude bangso, sude akan amarnida nguluta memuji debata Allah. Natabahen nah hinalomohon di debata di tonga-tonga ni nguluta dipakai tuhatta mahita mangulahon lomoni rohana di bagasan hasai tayota tu debata martangnya kita mau lihatnya mau sobok kami tudupan muali Tuhan Jehovah debata amanami di hatam nabadia naung saur di tonga-tonga ni perpunguan di minggu pasa pulsa dahon dung trinitatis napai ngoto kami ali Tuhan akan aporsea diho satia doho ali Tuhan debata hasatiaumu di haluaun nunga di papatarho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus asa marhite hami pe nunga majalo haluaun nasiakoi alani tutu ngolun akan aporsea diho mabuan haluau matutuali Tuhan saleleng ngolu nami diragam ni aka parsauran nahu dalani hami Tuhan di ngolu di Portibion pake mahami Tuhan obar tulomo ni roham aha dosa kapmu marhite ngolu nami ganup marsada-sada molo pe di pasat ho tuhami Tuhan aka hasurungan silehon-lehon ajar-ajari hami Tuhan marhite todimi laho mamakei dang gabe tu hagi jangon alai lam serep hami Tuhan ala macai basado ho Tuhan tungbal gasi tutudo asini roham na pinasahat mu di ngolu ni akka narade mamilehon ngoluna mangulahon lomo ni roham asi roham Tuhan di las ni roha di negara nami naung makalason 70 tahun negara Republik Indonesia malua sian penjajahan napai ngotok kami do inuaing Tuhan marhite hatam di bagasa tikion pai ngotok kami ahado nau kubaik kami itonga-tonga ning ulu nami maradupon negara martibakon hasatiaon na pinatupam Tuhan jalan aku beri kami na pinatupani akka pejuang di tahun 45
Alani Tuhan, godang dopena iko sio basan nami. Tarlumobi di pesta demokrasi na si patu paon ni negara nami tu tahun na ro. Mamilit pimpinan sian daerah satu pusat, satu pimpinan negara nami ima presiden. Saya matuan nau pangasau kami, unang luas kami Tuhan, mangasahon na adongi, alai tung mangasahon na sini roham ma Tuhan. Asa patar huida kami Tuhan, sini roham toktong jongjong di tonga-tonga ni negara namion. Nang pegudang akan namangeleai alai odo Tuhan na patar huida kami marhiti aka pemimpin na mangula di bagasan seret ni roha. Alani Tuhan di pakirimon nami saka mo manasaw di tonga-tonga ni negara namion. So ngonima Tuhan nang di Huriam HKBP di tonga-tonga ni program na dievaluasi di bahasan tahun Tuhan. Tung asini roham do Tuhan napatukko ni ubay nabuhi mardalan nenget-nenget ali Tuhan perdalanan ni Huriam di program na alay guru di homa Tuhan saka mo manataw di tonga-tonga ni Huriam HKBP cakung nang HKBP secara keseluruhan. Ajar-ajari Tuhan na manguluhon Huriam. Sudah ruas ni Huriam Tuhan sia na memet sahat tu nama tua. Oh ma Tuhan na toktong mga ramoti mamasu-masu leon hai pason pasu-pasum las ni roha di tonga-tonga ni keluarga tarumobi alay Tuhan. Ajari amanami na nami Tuhan laho mamemehon hatami tua kasudut no poso di tonga-tonga ni generasi muda di negara namion. Jalo mahami Tuhan, di napasaton ulu nami, pangiduan nami tujulum, di basan tangiang namion. Holan di bagasan gore anak Tuhan Yesus Kristus, siokop si palua hami. Amin. Taparadi may deta, laos tapasaat mapiliat tatu di bata. Asini roham ubuji Allahumma nobus
pasahat mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si leon-leon nadinggan, do na sauli bahasa na mauliutus. Pasahat hami masian na ni lehon mitu hami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti, asaw parasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohod di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadi magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mau bihina tuho jalasi marohana bidaho. Di dopakon Tuhan debata mau buhina tuho jala di pasaurohon madamena tu todim. Amin. Tes.